أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بل ممسو على كرا صلى الله عليه وسلم كيشن نما باي على كرا بانجلا كومي مغطو بي بانجي چوغمي مغما دونغا فو نمنا كي على كتشدين مغما دونغا فو nimna ke kirai mogo ma don fo nimna ke dondo mogo bayi aywa mogo shima asebe mogo to be bange chomi ala kira fana bangaleti mogo shima asebe ka fo a bangela nin dondi akera ta o ma sebe hali atodi tarikhi kitabula ala kira sallallahu alaihi wasallam ka istuwaru yerela aywa don kilima fala ka daka aywa mota don fo abna ke kirai amasebe me o kofe nabi nyuma ya nana dama minke fen kala abesebena halaka saya besebena afatla dommi aywa akara dommi afatla bana minne obesebena me aka bange o sebenente min sebenendo ala kuma kan sabadi bala dɔw ko nin don amma sabati kilina طيب ala kira sallallahu alaihi wasallam kishin ne mabayi aya kan yana maye beke ala kira ma don kilin kerengere ka fane bangela nin don de ko don ke fatiye obnye ka kerengere ni batoyi obnye ka tobili ke ana ka sokna mo ka dun ala kira moke aya kan yana maye beke ale min nana dine de awma nali moke awma ke muna ala kira make ala kira nɔfɛ mɔgɔ si ma kɛ ka da ka ulu ma ye ka fɔ ala kira ya kɛ ulu y'u sen da ala kira sen da nɔ la ala kira ye fɛn o fɛn kɛ ulu y'a bɛɛ ladigi ka kɛ mɛ mawulidi ni komi ala kira ma kɛ ulu fana ma kɛ n'a y'a sɔrɔ a tun ka ɲi a ka kan ka kɛ ala kira tun b'a kɛ o ala kira b'a kɛ ala kira ma kɛ o kama sahabaw fana ma kɛ ala kira fatilenw kɛfɛ abubakar radiyallahu anhu ala kira fatilon kɛfɛ ale nana kɛ muminu ɲɛmɔgɔ ye abubakar radiyallahu anhu a nana kɛ muminu ɲɛmɔgɔ ye subhanallah abubakar ma kɛ abubakar y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ radiyallahu anhu abubakar ma kɛ ayiwa abubakar radiyallahu anhu ne balimamuso ala kira sallallahu alaihi wasallam ayi abubakar lanusa de ni arjina kono duniya ale min lanusa diyala ni arjina kono duniya ale ma kɛ ne ni edu an b'a kɛ ka da mun kan ale min b'a dɔn n'a sala a bɛ don arjina kɔnɔ ale ma kɛ ne ni oye allahu a'lam ala ka arjina d'a ma dɔrɔn silamɛya tɔgɔ dɔrɔn de b'a kan wallahi silamɛya tɔgɔ dɔrɔn de b'an kan bi k'an ye silamɛ ye n'o tɛ kɛwale si tɛ silamɛ ka kɛwale ye subhanallah abubakar ma kɛ abubakar terrain filɛ de tun bɛ abubakar ɲɛda la ɲɛji kama sanga ni waati bɛ abubakar bɛ kasi ala ɲɛsiranya kama abubakar ma kɛ ne balimamuso abubakar radiyallahu anhu a y'a tile kɛ ka kɛ mumunu ɲɛmɔgɔ ye fo saya nana s'a ma abubakar fatilen kɔfɛ umar radiyallahu anhu umar nana kɛ mumunu ɲɛmɔgɔ ye ne balimamuso n'an ko umar an ko limaniya ne balimamuso n'an ko umar an ko cɛfarin umar radiyallahu anhu ye cɛfarin de ye umar radiyallahu anhu subhanallah depuis umar donna silamɛya la ibn mas'ud ko depuis umar donna silamɛya la k'ulu ye kunkɔrɔta sɔrɔ ka kɔn umar ka silamɛya ɲɛ silamɛ kelen fila minnu donna silamɛya la mɔgɔ kelen ni fila minnu donna silamɛya la a tun tɛ k'u na u ka taa seli alikaba kɛrɛfɛ abada mɛ umar donna silamɛya la don min o don yɛrɛ umar sina ka ɲininkali kɛ
ko qurashikaw bela aywa ko jonne kela ko misisan akhbar journali kibaru mana do ale bulu ale bibbe kibar ya noyi ka fo be nyana ko e jonyi a fola nyana che to fola nyana ay sramne aywa ay sramne ka ta che to kaso ay sramne ka ta che to kaso ata che to ka da kongo ko ya jamil che to e deile akoy ba donwa ko min kela chani ko munde kela ako ni duna mahamadu ka dinela wallahi umar yufo minke chani mafushi fo ama kofle ama nyefle aka finde kululem da ako subhanallah ka finde kululem da ako kasramne sabna tafu mo nyana de kasramne ay sramne minke umar tugulako ken na se misi dala doron asnete ko ya quraish ko ya mewa kibare min be o ya soro alkaba kerefe u falendo do fana buka bitigila beba ka barala aba do min kerawa ala inna ibn al-khattab umar bin al-khattab dinche ka bola dinala de abola afauka dinala umar ba ko faw umar ko kiye galontige ko me ko ne duna islamiyya dila in shiriya la ka fo ma fushi te minga kani bato chinyere la nama ke alai wandara la ka fo muhammad sallallahu alaihi wasallam alaka jondidu alaka chidendidu o fola min ke qurashi ka be debali bana o be pana ka wuli telma abala lawla o be nana jo o be bulu do umar la nuru ka nyongon bugo u jama kulu umar kile ciye mo juli fe abi shinya talanuyi umar nana sege asigila o chamancela wulu ko ni jona da kuno ba bugo doro un nana tola fotile korotala fotile nana bo aywa umar segena ale sigila no nunu ko ni jona sabi ka bugo doro aywa umar kuma wallahi ko femmi yawja ko ayoke fen yawja ayoke ne ko ni yankali alala konni nantun kela ce keme sabaye wallahi ko doba to dotola ya abitu ne ko ka do ne ka dinela obnye ne bidu aka dinela ko do kan inake otoro la sisa ko do na to dotala oto le sanche do temetola na boka ko kala chogo de bi kan ni susuta o ko ka bola dinedila abola ka dinela che ko amusuma na bola dinela ababai aya twin nunu be ga salam ne ka umar twin nunu be salam ne ka umar twin ne balma musu umar yake farin umar kalliman yabu nyina ka se yorola umar bis teme srami fe shetanati teme nusrai ni umar israni nta shetana nana ben umar ya biteme ni israni shetana bitasra waredeta abadan an umar titeme ni israkili نبل ما مسو عمر رضي الله عنه على كده يا لا نسديني أرجني نبل ما مسنيني يلا أنا اللي منين عمر كلمني كليوا عمر مين كلمني سلاني يرنا عمر ما مولدين كده نبل ما مسنيني دي بمولدي كوا عمر كلمني سلا يرمي نا يا صر مولدين كانغا كي علي دي تاكي فلوا أما سي أو ماو kafo amase awon ga kabi umar di bake ne bana muso umar ayaka sigi beke kake muminu nyemo ifoka na sayese umar ma radiyallahu anhu umar fatilunko usman radiyallahu anhu usman melekau de tummi mali usman ma melekau de tummi mali usman ma usman ay ala kida de muso mo gofla di furu ay kelen furu unana fatu ala kira iflana fana dama unana fatu ala kira ya kanto ama kunna ya so dimsu sabana min bulu
mbo fana di ma furu la Usman nana kɛ muminu ɲɛmɔgɔ ye don kelen tile kelen a ma mawulidi kɛ ka da kan a ma ye alakira fɛ o Usman kɔfɛ Ali nana sigi alakira sallallahu alaihi wasallam a fa balimacɛ den Ali alakira sallallahu alaihi wasallam a denmuso an ba Fatuma o cɛ Ali Al-Hassan ni Hussein fa Ali a nana sigi ka kɛ muminu ɲɛmɔgɔ ye ne balimamuso Ali ma kɛ yala ne ka ɲininkali ye min ye ne ni e bi diinɛ dɔn ka tɛmɛ Abubakar kan wa radiyallahu anhu ne ni e bi silamɛya dɔn ka tɛmɛ Umar kan wa ne ni e an ka Ala ɲɛsiranya sela fɔ Usman ka Ala ɲɛsiranya yɔrɔ ma wa Alakira ka d'an ka tɛmɛ Ali kan wa ninnu si ma kɛ munna u ma kɛ u ye Alakira ladege fɛn bɛɛ la u ye Alakira ladege fɛn bɛɛ la Alakira ye min kɛ o y'a kɛ a ma min kɛ o y'a to yen Alakira ye min kɛ o y'a kɛ Alakira ma min kɛ Alakira ye min to yen o fana y'a to yen anw de ko Alakira ye min to yen ko anw de b'a kɛ ko anw de b'a kɛ anw kɔni ka dɔnnibagaw kɔni ye kuma kɛ ka dɛsɛ ka fɔ a man kan ka kɛ kɔni dɔ kɔni kɛra o fɔli la ne balimamuso n'a y'a sɔrɔ i bɛ Alakira kanu de fɛ an ye minnu fɔ o de ye Alakira kanu ye mawulidi wallahi Alakira kanu tɛ mawulidi Alakira kanu tɛ a ko fɔlɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ye a ko عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي سبحان الله تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ أنا كده صلى الله عليه وسلم كشني ما باي أكو أبو ما نيغا سنة أني إنغا خلفاء الراشدين mɔgɔ minnu sigina Alakira kɔfɛ Alakira jɛɲɔgɔnw ayiwa Alakira ko an ka tugu olu kɔ ayiwa an ka u ka diinɛ minɛ u bɛ sira min kan an k'o minɛ an k'a kɛ cogo di k'an k'an tagaju de kɛ k'a kin an ka sunna minɛ an k'an tagaju kɛ k'a kin ninnu bɛ sira min kan an fana ka kɛ o sira kan ne balimamuso ninnu tun ka sira tɛ mawulidi kɛli ye dɛ o ka sira tɛ mawulidi kɛli ye ni mawulidi Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye ale m'a kɛ a m'a kɛ a yɛrɛ ye a jɛɲɔgɔnw o minnu ye sahabaw ye olu fana m'a kɛ olu min ka fisa ni manto ninnu bɛɛ ye an bɛɛ filɛ nin ye sahaba ninnu ka fisa n'an ye olu m'a kɛ olu kɔfɛ olu denw m'a kɛ olu mɔdenw m'a kɛ o kama ni mawulidi ni bida de don ayiwa Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye mun de fɔ ayiwa a y'an bagabaga ka bɔ min na وقال عنها إنها ضلالة أيوة كفلي دو أيوة فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فين نياد دين لا فين كدين لا من الدين تكلي أتكفر دينك أيوة كوي بدعي وكو بدعة بيموي كو بدعة بديفلي على كلا يوفو ni mawlidini mun de don bid'a de don a filanan ni mawlidi ni n'i y'a kɛ i taalen i yɛrɛ bɔ nasaraw de fɛ
nasaraw ka baara fɛ nasaraw bɛ min kɛ u bɛ fɛti min kɛ k'a fɔ ko isa bangeli ka fɛti ayiwa e taara bɔ olu de fɛ wa alakira dun kisi ni nɛɛma b'a ye ko man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum ko ni mɔgɔ min y'a a yɛrɛ bɔ jamakulu dɔ fɛ k'i kɛra o dɔ ye tayib a sabanan n balimamuso i k'a dɔn nin ɲɛnɛgɛ ninnu bɛɛ filɛ nin ye dɛ an b'a fɔ ka bida de don wa mɛ a bɛɛ filɛ nin ye dɛ shirikuya caman b'a la ayiwa ala kota caman b'a la shirikuya caman b'a la zikiri min bɛ fɔ o kɛnɛ kan o yɔrɔ la yen ka ala kira subhanallah ghulu ka ala kira subhanallah k'a tandu k'a majamu k'a kɔrɔta fo ka taa se subhanallah uluhiya ma subhanallah fo ka a tɛmɛ ale yɛrɛ bi manzila min na ayiwa k'a kɔrɔta ka tɛmɛ a pilasi kan kuwa ka taa bila fo ala ya pilasi la o dun tɛ ala kira pilasi ala kira ye mun ye ayiwa ala ka jɔn de don ala ka ciden de don jɔn de don ala ka jɔn de don a ka ciden de don a man kan ni ala ye pilasi mɛ nin kɛnɛ ninnu na nin ye shirikiya dɔ de ye ka ala kira kɔrɔta k'a kɔrɔta fo ka taa bila ala ya pilasi la n'a zikiriw subhanallah n'a zikiriw ye ayiwa ni ka ala kira wele walistighatha bi ka ala kira wele subhanallah ka ala kira wele k'a wele ala kira dun ye mun de fɔ ko nasaraw ye o ye isa kɛ cogo min ko ka ne ale kɛ ten ko ale ye jɔn ye ko an ka fɔ abdullahi ala ka jɔn cɛ ani a ka ciden ayiwa sisan nin kɛnɛ ninnu kan nkalon caman bɛ tigɛ ka ala kira tanu k'a kɔrɔta nkalon caman b'a la ayiwa nkalon caman bɛ tigɛ ala kira ka kan di tanu min ye o kɔni an b'o tanu kɛ sa mɛ k'a tanu ka se yɔrɔ la ale yɛrɛ ma se yɔrɔ min na ayiwa ne balimamuso tɛ bɛn ani shirikiya dɔw fana bɛ yen o min ye dusukunnasiriw ye o kɛnɛ yɛrɛ kan ye dɔw b'a fɔ ko ala kira nana u ka dusukunnasiri la k'o fɛti la ko ala kira nana nin fana ye mun ye nin fana ye fili de ye ka da kan ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye ale b'a ka kaburu de la a fatula komi mɔgɔ tɔw bɛ fatu cogo min ale b'a ka kaburu de la jɔn de la k'a ye k'a fɔ ko su bɛ kunu ka na sigi ɲɛnamaw cɛla jɔn de y'o ye ala kira b'a ka kaburu de la wa a ti bɔ a ka kaburu la min na hatta taquma saa a ti bɔ a ka kaburu la fo alikiyama don a bɛ sɔrɔ ka bɔ a ka kaburu la ayiwa kiyama don ala kira de ye mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ wuli ayiwa ani ala kotaw dɔ fana bɛ kɛ cɛw ni musow ka ɲagami ka sigi fɛn min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka fitina yɛrɛ kɛ o don ayiwa hali n'a y'a sɔrɔ nin si tɛ kɛla a don an k'a dɔn ka fɔ bidaa de don ka d'a kan alakira m'a kɛ alakira jɛɲɔgɔn si m'a kɛ wa bidaa o bidaa n'i y'a kɛ i ka baara ko segilen don i ma a tigi ka baara ko segilen don a ma alakira sallallahu alaihi wasallam ye mun de fɔ kisi nɛɛma b'a ye man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad ayiwa ko ni mɔgɔ o mɔgɔ i ye fɛn kɛ diinɛ la i ye fɛn fara diinɛ la min ni diinɛ tɛ kelen ye k'i ka baara ko segilen don i ma a naaninan mɔgɔ dɔw u ka dusukunnasiri k'a fɔ ko nin ye alakira kanu de ye ko mawulidi ye alakira kanu ye wa ne balimamuso n b'a f'i ɲɛna ko nin ye filiba de ye abadan mawulidi ye alakira kanu ye an ye alakira kanu minnu fɔ o de ye alakira kanu ye mɛ mawulidi tɛ alakira kanu ye dɛ abadan alakira ma fɛn min kɛ ko k'i sen da alakira sendanɔ la n dun tɛ alakira sendanɔ ye alakira m'a kɛ ayiwa mawulidi tɛ alakira kanu ye ayiwa alakira kanu ye fɛn min ye i ka alakira labato a ye fɛn minnu kɛ i k'a kɛ a ma minnu kɛ i kana kɛ a ka sunna i k'i cɛsiri k'o kɛ i k'i cɛsiri a ka sunna la
ayiwa n de ye alakira kanu ye ani an ye minnu fɔ ka tɛmɛ o de ye alakira kanu ye subhanallah o de ye alakira kanu ye ya rabbi ala ka faamuya nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala ka faamuya nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد